בעזר השם, ירושלמי כלאיים דף ב', מיר שטייען דף א' עמוד ב', די לעצטע פאר שורות, רבי יעקב בר זבדי בעי קומי רבי ירמיה. דאס איז אזא אכט שורות, זיבן שורות פון אונטן. אונז האבן געלערנט אין די משנה, די יסוד פון די משנה, א גרינגע יסוד, אז ווען דו האסט חיטין און זונין, אינם כלאים זה בזה, די רעיון איז געווען אז הגם אז ס'איז נישט ממש די זעלבע סארט מין, אבער היות אז עס איז צוויי זנים פון די זעלבע מין, בעצם איז דאס חיטים נאר ס'איז חיטים גרועים, הייסט עס די זעלבע מין, עס הייסט נישט קיין צוויי מינים, מען מעג עס איינפלאנצן צוזאמען. האט רבי יעקב בר זבדי געפרעגט בעי קומי רבי ירמי', לכאורה קומט אויס אז אונזער משנה איז א דעת יחיד, מתניתא דרבי ישמעאל ברבי יוסי, ס'קומט נאר אויס ווי רבי ישמעאל ברבי יוסי, דתניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי ישמעאל ברבי יוסי אומר משום אביו, בשם די הייליגע רבי יוסי, תורמים מן היין על החומץ, אבל לא מן החומץ על היין. יסוד הדברים וואס עס שטייט דא איז, אז יין מיט חומץ איז בעצם די זעלבע זאך, נאר חומץ איז יין וואס האט נישט מצליח געווען, יין וואס איז קאליע געווארן, איז תורמים מן היין על החומץ, ווייל ס'איז די זעלבע מין, מען דארף מאכן תרומה פון די זעלבע מין, אויב ס'הייסט די זעלבע מין, נאר וואס עס שטייט דא איז, אז ס'דארף אבער זיין די גוטע אויף די חומץ, אבער לא מן החומץ על היין, ווייל הגם אז ס'איז די זעלבע מין, איז דאך דא א הלכה אז מען זאל נישט תורם זיין מן הרע על היפה. איז צוליב דעם, אבל לא מן החומץ על היין, אבער ותרם תרומתו תרומה, ווייל די הלכה איז, ווער ס'איז תורם געווען מן הרע על היפה, בדיעבד איז תרומתו תרומה. קומט אויס, דאס זענען די כללים אלעמאל. יעצט, די, זיי זענען די זעלבע מין איז דאס. נאר ס'איז דא נאך א הלכה אז ס'דארף זיין מן הטוב על הרע. אויב ער האט געמאכט מן הרע על הטוב, לכתחילה נישט בדיעבד יא. דאס איז די ערשטע שיטה. דאס איז רבי ישמעאל ברבי יוסי. רבי אומר, היין והחומץ שני מינים הן. איז אויב אזוי, הייבט זיך נישט אן די סוגיא פון רע מיט יפה. אין תורמים ולא מעשרין מזה על זה, און אפילו בדיעבד וועט עס נישט העלפן. טענה'ט די גמרא, חומץ למעשה קומט דאך פון יין. דאך האלט רבי אז וויבאלד אז ס'איז נשתנה געווארן, איז עס געווארן אזא אנדערע מין. איז זונין לכאורה איז ממש די זעלבע רעיון, ס'איז געווען חיטים, ס'איז בעצם חיטים נאר ס'איז א זן וואס איז אזוי נישט גוט, ס'איז גרוע. איז אזוי ווי ביי יין וחומץ, נאר רבי ישמעאל ברבי יוסי האלט אז בעצם הייסט עס נאך אלץ די זעלבע מין, ולכן מאכט ער א נידון פון יפה מיט רע, אבער די זעלבע מין איז דאס. אבער רבי וואלט געהאלטן אז ס'איז בכלל נישט די זעלבע מין, לכאורה ביי חיטים וזונין וואלט ער געהאלטן די זעלבע זאך, מיר גייען אריבער דף ב' עמוד א'. דערציילט די גמרא זייער אינטערעסאנט, די שאלה האט רבי יעקב בר זבדי געפרעגט פאר רבי ירמי', זאגט די גמרא, דף ב' עמוד א', אז רבי ירמי' האט אים אזוי גוט אנגעקוקט צו דער שואל צו רבי יעקב בר זבדי והוה מסתכל ביה, פארוואס האט ער אים אזוי אנגעקוקט, ווייל ער האט זיך מתמיה געווען, כאילו וואס פרעגסטו מיר, דאס הייסט א שאלה בכלל, אזוי האט ער אים אנגעקוקט, אמר ליה, מען דארף אריינלייגן יעצט די ווערטער, אמר ליה, נע, ערשט גייט. רבי יעקב בר זבדי זאגט, מה את מסתכל בי? אמר ליה מה את מסתכל בי? יעצט לייגט מען אריין די ווערטער, אמר ליה, האט רבי ירמי' אים געזאגט, הבא לך רצועה בכאן, ברענג א רצועה, א פאסיק צו שמייסן, ס'קומט דיר פעטש פאר פרעגן אזא סארט קשיא. ס'איז דאך פשוט, תמן למעשרות וכאן לכלאים. ער זאגט אזוי, דו האסט מיר געפרעגט א קשיא פון א ברייתא וואס עס שטייט בקשר צו כלאים, צו תרומות, אנטשולדיגט, צו מעשרות און תרומות, ווייל ס'איז א תוספתא אין תרומות. ווען דו רעדסט די סוגיא פון איין מין און צוויי מינים לגבי תרומות און מעשרות איז איין נושא, און אונז זענען אריבערגעגאנגען צו מסכת כלאים. אין אונזער קאפ דארפן מיר באמת מאכן א שטיקל, מ'דארף זיך דערמאנען, ווייל מיר קומען פון מסכת דמאי, איז ווען מ'רעדט ווי מעשרין מזה על זה, מיר טרעפן זיך אינדערהיים, מ'איז אריבער צו כלאים, אונז רעדן יעצט אנדערע סוגיות אינגאנצן, ס'איז אנדערע סארט זאכן כלאים. טענה'ט די גמרא, א זאך וואס הייסט צוויי מינים לגבי תרומות און מעשרות, מוז נישט זיין אז לגבי כלאים הייסט עס צוויי מינים. די גמרא אבער דא איז נישט מסביר פארוואס, ס'איז דא זייער א געשמאקע חזון איש, און חזון איש איז מסביר וואס איז די סיבה. ער טענה'ט, ווען ס'קומט לגבי מעשרות, איז די דו גייסט עס געבן פאר דעם כהן. ווען די תורה זאגט אז מ'דארף מעשר'ן פונעם זעלבן מין, דארפסטו קוקן פון וואס גייט די כהן אדער לוי, תרומות אדער מעשרות, פון וואס גייט די כהן אדער לוי הנאה האבן, אויב ס'איז די זעלבע סארט הנאה, איז דאס איין מין, אויב ס'איז צוויי סארטן אנדערע הנאות, צוויי אנדערע שימושים, דארפסטו געבן פאר דעם כהן פון דעם לוי פון יעדע איינע פון די. ס'איז אזוי ווי אזוי ווי ווען ס'קומט צו עסן, שטעל זיך פאר, איז ווען מ'לייגט אריין אין א טעלער, אז ס'איז דא דא מכמה סוגים, מ'איז מכבד די מענטשן, מ'גיבט אים די סארט מיט די אנדערע סארט, ער זאל הנאה האבן פון ביידע. די תורה זאגט, דו האסט צוויי מינים, זיי מהנה דעם כהן מיט דעם לוי. דו קענסט נישט גיין און נעמען פון איינע אויף די צווייטע אויב זיי האבן אנדערע מינים. דו רעדסט לגבי די סוגיא פון כלאים, כלאים די שאלה איז אין זייער מהות וואס ס'וואקסט פון דער ערד, צו ס'איז די צמיחה פון דעם, נישט די טעם פון דעם, צו ס'איז איין מין צו ס'איז צוויי מינים. אויב אזוי איז זייער געשמאק. חיטים וזונין קומען פון דעם זעלבן מין. ארט מיר נישט ס'איז דער ווען מען עסט עס וואס דער טעם איז, ולכן איז אינם כלאים זה בזה, יין וחומץ האט אזא אנדערע טעם אינגאנצן, הייסט עס לויט רבי שני מינים נפרדים איז בכלל נישט קיין קשיא, אמר רבי יונה, הא כן הוה צריך מסתכל ביה, רבי יונה לייגט צו צו די מעשה, ס'איז טאקע אמת, רבי ירמי' האט ריכטיג געטון מיט שארף אנקוקן רבי יעקב בר זבדי, ווייל כד הוון רבנן קדמאי בעו מקיים הא דמילתא, ווען די חכמים די פריערדיגע רבנן קדמאי האבן געוואלט מפרש זיין אונזער משנה אז ס'שטימט אויך לויט רבי, האבן זיי טאקע געזאגט דעם זאך הוו מקיימי ליה תמן למעשרות וכאן לכלאים. יא, זאגט די גמרא ווייטער אז שעורים והשיבולת שועל, זאגט די גמרא רבי יוסי בשם רבי יוחנן האט געזאגט כולן זוגות זוגות, דאס הייסט אז אלע מינים וואס עס שטייט אין אונזער משנה, שעורים מיט שיבולת שועל, כוסמין מיט שיפון, פול וספיר, אזוי ווייטער, אלעס גייט אז אינם כלאים איז נאר איינער מיט מיט דער וואס איז לעבן אים, אבער די אנדערע למשל שעורים מיט כוסמין איז טאקע יא כלאים, נישט אז אלע פון זיי זענען נישט כלאים איינער מיט די צווייטע. יעצט די גמרא האט עס שוין געהאט געזאגט לגבי חיטין וזנין, אבער חיטין וזנין איז געשטאנען עקסטער אינם כלאים זה בזה. יעצט זאגט עס די משנה, די גמרא זאגט עס יעצט לגבי די גאנצע המשך פון די משנה. זאגט אבער די גמרא, מה על כל פירקא איתאמרת או על הדא הלכתא. די מימרא פון רבי יוחנן איז געזאגט געווארן אויף אונזער משנה, אבער אנדערע משניות אין אונזער פרק זאגט מען יא אז אלע פון די מינים וואס ווערט דערמאנט אינם כלאים זה בזה יעדע יעדע משנה, אדער ביי יעדע משנה דארף מען דאס זאגן זוגות זוגות. די גמרא מיינט צו מברר זיין, ווייל דו כאפסט א בליק אין משנה ב' גלייך דארט אויף ב' עמוד ב', שטייט אזוי, קישקעס והמלפפון אינן כלאים זה בזה, רבי יהודה אומר כלאים, נאכדעם שטייט חזרת וחזרת גלין, עולשין ועולשי שדה, כריסין כריסי שדה, כוסברה כוסברי שדה, חרדל חרדל מצרי, דעת מצרית, א גאנצע סארט משנה וואס דו קענסט דא אויך קלערן צו ס'מיינט זוגות זוגות, און אזוי ווייטער משנה ג' אויך. וויל מען וויסן צו די מימרא רבי יוחנן איז געזאגט געווארן אויף אלע משניות דא. ענטפערט די גמרא, לאמיר טאקע עס מברר זיין, מן מאי דאמר רב, פון דעם וואס רב האט געזאגט לגבי די משנה אין פסחים, אז חמשה ירקות שאדם יוצא בהן ידי חובתו בפסח, כולן מותרין ליזרע בערוגה, דאס הייסט אזוי, די משנה זאגט אין פסחים, פינף מינים וואס מען קען יוצא זיין מרור, חזרת, עולשין, תמחוי, חרחבינא, מרור. וואס די משנה אין פסחים? די פינף מינים איז גוטע, פון דא קומט די גאנצע שאלה לגבי חסה מיט דאס, סאו ס'ליגט אין די משנה, ס'ליגט נישט אין די משנה, פינף מינים זענען כשר אויף מרור, רב זאגט אויף יענע משנה אז די פינף מינים כולם מותרים ליזרע בערוגה, מ'קען זיי צאם, ס'איז נישטא קיין איסור כלאים, אקעי, ואמרי און אין ישיבה האט מען געזאגט אז הדא דרב פליגא ארבי יוחנן, דער מימרא פון רב אז די פינף מעג מען צוזאמען איינפלאנצן קריגט זיך מיט רבי יוחנן, ווייל רב זאגט אז חזרת מיט עולשין ווייל זיי זענען צוויי פון די רשימה פון מרור מעג מען איינפלאנצן איינע מיט די צווייטע, און לויט רבי יוחנן טאר מען נישט. זאגט די גמרא, פון די בני הישיבה וואס זאגן אז לויט רבי יוחנן טאר מען נישט, ווייס איך אז דא איז אויך זוגות זוגות די קומענדיגע משניות, אבער אין די משנה וואס מען האט יעצט געלערנט, מען האט עס געוויזן דף ב' עמוד ב' שטייט חזרת, און ס'שטייט דארטן עולשין, ביידע שטייט אין די משנה, און אין אונזער משנה שטייט אינן כלאים זה בזה. יעצט וואס האלט רבי יוחנן בקשר צו יענע משנה? די בני הישיבה, לכאורה יענע משנה מיט רב וואלטן יא געשטימט, ווייל רב זאגט אז אלץ וואס איז מותר אויף מרור מותר ליזרע בערוגה אחת, יענע משנה זאגט אויף די גאנצע רשימה פון זאכן אינם כלאים זה בזה, זענען זייער גוט, אבער די בני הישיבה האבן געלערנט אז רב מיט רבי יוחנן שטימען נישט, פארוואס? ווייל זיי האבן געזאגט אז רבי יוחנן זאגט פשט אין יענע משנה אז יענע משנה גייט זוגות זוגות, איז וואס איז אינם כלאים חזרת וחזרת גלין? די זעלבע זאך עולשין מיט עולשי שדה, אבער ווען דו ווילסט מישן חזרת מיט עולשין, האט רבי יוחנן געלערנט פשט אין די משנה, אזוי זאגן די בני הישיבה, דאס קענסטו שוין נישט, דאס איז שוין יא כלאים. קומט אויס אז דאס איז געבויט אויף די הבנה אז אלע משניות פון די פרק איז געבויט זוגות זוגות, אז דאס איז פשט אין רבי יוחנן, און פאר דעם חזרת נאר מיט חזרת גלין איז מותר, אבער חזרת מיט עולשין איז טאקע נישט מותר, שטימט טאקע נישט מיט רב, זייער גוט, דאס זאגן די בני הישיבה, אז הדא דרב פליגא ארבי יוחנן. הדא אמרה זעסטו פון דא אז על כל פירקא איתאמרת. יא. זאגט די גמרא ווייטער, מ'האט געברענגט א ראיה פון רב אז ער דינגט זיך אויף ר' יוחנן, זאגט די גמרא אז ס'איז דא אבער נאך א שיטה בדעת רב, רב נישט אנשטאט רבא זאגט מען רב בא, רב בא בשם רב האט געזאגט אז כולן זוגות זוגות, און לויט די גאנג קומט אויס לכאורה אז רב האט געהאלטן אזוי ווי ר' יוחנן, אז רב לערנט אפ מסכת כלאים די ערשטע פרק, און רב האלט אז ווען ס'שטייט אינם כלאים זה בזה מיינט דאס יעדע איינער מיט איינער וואס איז לעבן דעם ווייל ער איז פון די זעלבע מין, אבער חזרת מיט עולשין טאר מען נישט. אויב מען גייט ווי די גאנג פרעגט זיך א קשיא אז מיחלפא שיטתיה דרב, איך האב א סתירה דרב אדרב, ותמן הוא אמר כולן מין אחד. זייער געשמאק, פריער האט מען געזאגט אז רב דינגט זיך מיט רבי יוחנן און אלס איז געווען גוט, יעצט האסטו געזאגט אז רב בעצם אין מסכת כלאים לערנט פונקט ווי רבי יוחנן, אבער מצד שני האסטו רב וואס זאגט אז אלע פינף קען מען יא מישן, און דא זאגט רב אז ניין, ס'מוז זיין נאר זוגות זוגות. זאגט די גמרא אז ס'איז נישט קיין קשיא פארוואס? לא, לא דרב אמר כולהו מין אחד, אין אמת'ן האט נישט רב געזאגט אז אלע פינף מינים פון מרור זענען איין מין, די גמרא'ס תשובה איז, דו האסט געלערנט א גאנצע צייט אז ווען רב האט געזאגט אז כל חמשת מיני מרור מעג מען איינפלאנצן בערוגה אחת מיינט דאס בקיצור ס'איז איין מין. אויב דו טייטשסט אזוי ביסטו גערעכט אז ס'איז א סתירה אויב מ'זאגט אז רב האלט אז חזרת מיט חזרת גלין איז בסדר חזרת מיט טולטשין נישט. אבער נישט דאס האט רב געזאגט, רב האט געזאגט מען מעג עס איינפלאנצן אין איין ערוגה, איינפלאנצן אין איין ערוגה מיינט א אנדערע הלכה, לא אמר רב, לא אמר אלא מיני ירקות הן, דאס הייסט אזוי, ער האט געוואלט ארויסברענגען אז אלע מינים וואס זענען כשר אויף מרור האט נישט קיין דין פון זרעים, ס'האט א דין פון ירקות, יעצט די חילוק צווישן ירקות מיט זרעים פארנעמט א גרויסע פלאץ אין די סוגיות פון כלאים, איינע פון די סיבות איז, מען דארף בעצם מקדים זיין א שטיקל הקדמה, מען האט עס נאכנישט געזאגט פון ווען מען האט אנגעהויבן כלאים פון די פריערדיגע שיעור, אבער איינע פון די יסודות אין מסכת כלאים איז, פון די הלכה פון כלאים, אז די תורה האט נישט גע'אסר'ט א זאך וואס זעט נישט אויס אזוי ווי א ערבוביה. דאס הייסט, ס'קען זיין צוויי מינים וואס איז ברור אז זיי זענען יונק איינע פון די צווייטע, ווילאנג אז זייער בלעטלעך זענען נישט אויסגעמישט, איז דאס נישט קיין כלאים. די גדר איז אז עס קוקט אויס ערבוביה, כלאים מיינט אויסגעמישט, אז די בלעטער זענען צו די זייט דא, צו די זייט דא, אפילו פון אונטן איז ברור אז ס'איז דא א יניקה איז בסדר. כמה ראיות איז דא פון די פשוטע משניות אין כלאים, איינע פון די ראיות איז אז ס'איז דא א גדר ביניהם. נישט דא קיין גדר איז דאס כלאים, אז ס'איז יא דא א גדר איז נישט כלאים. פון אונטן זיכער זיי זענען יונק. יא, ס'איז נישט דא קיין, די גמרא אסאך מאל וויל איינזעצן אפשר איז געווען א צונבע, אפשר איז געווען א שטיין, אבער די די מסקנא איז, ס'איז נישט קיין פראבלעם. איז ווען ס'קומט צו די סארטן זאכן איז נוגע אויך לגבי וואס מיר גייען יעצט לערנען אז ירקות איז די דרך פון ירקות איז אז מ'פלאנצט זיי איין בערוגות קטנות, אז מ'מאכט קעסטעלעך, אזוי די סדר. נאך ערוגה, נאך ערוגה, און ס'איז מסודר. א גאנצע פרק וועגן דעם שפעטער. תבואה גייט נישט אזוי. ווער ס'איז אמאל געגאנגען שניידן תבואה לכבוד פסח, א גאנצע, א גאנצע פעלד, א ריזיגע שדות, ריזיגע שדות, קילאמעטרן וואס איז אלץ איינגעפלאנצט אזוי. יעצט לענינינו איז דאס נוגע אז אז ביי א ירקות וואס מען פלאנצט איין אויף א סדר פון ערוגות זענען דא מהלכים וויבאלד אז ס'איז אזוי אפגעטיילט איינער פון די צווייטע, מען קען איינפלאנצן אפאר מינים אין איין ערוגה און די משניות שפעטער טרעפן די וועגן ווי אזוי אז אפילו ס'איז אפאר מינים אין איין ערוגה האט עס נישט קיין גדר פון כלאים וויבאלד אויף די צורה ווי אזוי דו פלאנצט דאס הייסט עס נישט אויסגעמישט. טענה'ט יעצט די גמרא, ווען רב האט געזאגט אז מ'קען נעמען די פינף מינים פון מרור, וואס איז געווען זיין לשון? קוק נאכאמאל זיין לשון, זיין לשון איז געווען כולן מותרים ליזרע בערוגה, אזוי איז געווען זיין לשון, נישט אז ער האט געמיינט צו זאגן עס איז פון די זעלבע מין און דאס איז די סיבה אין כלאים זה בזה, ער האט געמיינט צו זאגן אלא אלא מיני ירקות הן, דאס וויל ער זאגן, און ווייל ס'איז מיני ירקות וכולן מותרים ליזרע בערוגה, ס'איז א ספעציעלע ערוגה וואס איז שישה טפחים על שישה טפחים, און אויף אזא צורה אז דו מאכסט דאס הייסט עס נישט קיין ערבוביה. יעצט דער קולא אז אין א שישה טפחים על שישה טפחים אז דו פלאנצט קענסט אים לייגן אזויפיל מינים און ס'זאל נישט זיין ערבוביה איז נאר דא ביי ירקות, ביי זרעים איז נישט דא אזא סארט קולא. דאס האט רב געזאגט, ער האט געזאגט די פינף מינים זיי זענען מוגדר אזוי ווי ירקות, ביי זיי וועט זיין דער קולא אז דו קענסט זיי איינפלאנצן בערוגה אחת, אבער ווען דו וועסט די אנדערע שאלה צו רב האלט אז ס'איז איין מין צו צוויי מינים, קוק אריין אין מסכת כלאים, ער האלט אויך זוגות זוגות לויט די צווייטע גירסא, רב אליינס האלט אזוי ווי רבי יוחנן, און חזרת ולשון זענען באמת צוויי מינים. יא, מיר גייען אריבער דף ב' עמוד ב'. זאגט די גמרא, הפול והספיר איז געשטאנען אין אונזער משנה אז זיי הייסן אינם כלאים זה בזה וויבאלד עס זענען צוויי פון די זעלבע זעלבע מין אדער צוויי זנים, ברענגט די גמרא וואס איז דאס די טייטש פון די אלע נעמען וואס שטייט אין אונזער משנה, שאלה איז עס וועט ווערן צופיל בעסער, אבער על כל פנים די גמרא זאגט, רבי יוסי בשם רבי חייא בר אבוה האט געזאגט, אשכחן כתיבי על פנקסיה דרבי הלל בר אבלס, אונז האבן געטראפן אויף דעם פנקס אנגעשריבן דעם פנקס פון רבי הלל בר אבלס, ער האט געזאגט אזוי, און רבי יונה בשם רבי חייא בר אבוה האט געזאגט אשכחן כתיבי על כותליה דרבי הלל בר אבלס, צוויי גירסות וואס מען האט געטראפן געשריבן אויף זיין וואנט אדער געשריבן אויף זיין פנקס, וואס איז געשטאנען אין דעם פנקס אדער אויף די וואנט, פילא, פישונא, גלבונא, מלוותא, סרפבנא, פתילתא. איז די טייטש פון דעם, ס'איז זעקס ווערטער, ס'איז די תרגום פון די זעקס זרעים וואס ווערט דערמאנט אין די משנה. דאס דאס הייסט, ס'איז באמת אזוי ווי קטניות די סארט, פול ספיר, פורקדון טופח, פול הלבן מיט תשועה, די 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 זעקס, אונז אנהויב די משנה איז געשטאנען זעקס וואס זיי זענען חמשת מיני דגן, חיטים זונין, שעורים שיבולת שועל, כוסמין מיט שיפון. די תרגום איז אויף די אנדערע זעקס, די אנדערע דריי זוגות, וואס איז אזוי ווי קטניות, אז זיי האבן געזאגט די ווערטער, דאס הייסט פול וואס שטייט אין אונזער משנה רופט ער דארט אן פילה, ספיר רופט ער פישונא, פורקדון רופט ער אן גלבונא, טופח מלבתא, און פול הלבן סרפבנא, און שעועית רופט ער אן פתילתא. יא. דאס איז די תרגום פון דעם, אין זייערע צייטן האבן זיי עס בעסער פארשטאנען. זאגט די גמרא ווייטער, אין די אמוראים'ס גירסא אין אונזער משנה איז געשטאנען די לעצטע ווארט אנשטאט שעועית מיט א ת' ביים סוף, שעועין מיט א נ' ביים סוף. זאגט די גמרא אז ס'איז א טעות, כן מתניתין אזוי דארף מען זאגן די משנה הלבן ושעועית, דאס הייסט אז די משנה מיינט מען דארף זאגן מיט א ת' ביי די סוף, און דאס דאס איז דער פתילתא וואס וואס ער האט געהאט געשריבן. זאגט די גמרא, פארוואס הייסט דאס פול השעועית, וואס איז די סיבה פאר דער נאמען? אמר רבי יונה, למה נקרא שמה שעועית שהיא משעשעת את הלב, דאס איז די כח פון פון דער סארט קטניות, יא. אנדערע זאגן אז ס'מיינט אז ס'מטמטמת את הלב, אז ס'איז נישט קיין גוטע לשון. אה? אז מ'דארף זאגן משמחת את הלב. ס'דא אפאר גירסאות דא. שהיא משעשעת את הלב ומהלכת את בני מעיים, יא, דאס הייסט אז ס'מאכט אז ס'מאכט שווער. נישט אזוי פשוט. אה? דו קוקסט אין פני משה, משמחת אותו ומנקה אותו, בסדר מנקה אותו מיינט א ענין פון שלשול ווייטער אז אז ס'רייניגט דאס. ער ברענגט דא אין רש"י אונטן יש שפירשו מחלקת ור"י ז"ל פירש מטמטמת את הלב. יא. ר' חיים קנייבסקי ברענגט אויבן מטמטמת את הלב ומשלשלת, אזוי זאגט ר' חיים, ר' חיים קנייבסקי. יא. זאגט די הייליגע משנה, דאס איז די משנה וואס מ'האט פריער דערמאנט, אז אז מ'האט פריער גערעדט וועגן מינים וואס זענען צוויי זנים אבער בעצם איז דאס פון דעם זעלבע, איז פריער האט מען גערעדט וועגן תבואה און אביסל וועגן קטניות, יעצט רעדט מען דער סארט זאך לגבי ירקות, הקישוט והמלפפון. אנדערע זאגן קישוט מיינט אונזער מלפפון, יא, און מלפפון מיינט אזא סארט מילאן, אבער קישוט והמלפפון אינם כלאים זה בזה רבי יהודה אומר כלאים, איז דא שוין דא א מחלוקת, די גמרא גייט אפלערנען פשט אין די מחלוקת, יעצט זאגט די גמרא א גאנצע משנה, זאגט די משנה א גאנצע רשימה פון זאכן וואס זענען נישט קיין מחלוקת, אזוי האט מען פריער געזען, חזרת וחזרת גלין. חזרת ווייסן מיר פון די סדר נאך פון די מרור, עולשין איז אויך איינע פון די סארטן וואס איז כשר אויף מרור, הינדייווס, אזוי הייסט עס אויף ענגליש, עולשין ועולשי שדה, כרישים, דאס איז קארסי וואס איז ירק וואס איז דומה צו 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 בצל, דומה צו ציבעלע, כרישים און כרישי שדה, כוסבור, יא, זיי רופן עס היינט א סארט תבלין, כוסברה צו גד, כוסבור און כוסבור שדה, חרדל און חרדל מצרי, דאס איז יעצט דלעת מישט איז איז א סארט דלעים, נאר דו האסט דלעת מצרית צוזאמען מיט הרמוצה, הרמוצה איז אויך איינע פון די סארט דלעת, דלעת הרמוצה, ס'איז א דלעת מיט א ביטערע טעם, נאכדעם האסטו פול המצרי און וחרוב, חרוב איז א סארט פול, ס'רופט זיך אן פול החרוב, יא. צוויי סארטן קטניות אזוי די גמרא זעט אויס אז ס'איז ירקות וואס שטייט אין די משנה, די אלע זענען בעצם פון דעם זעלבן מין, אינם כלאים זה בזה, ס'הייסט נישט קיין כלאים איינע מיט די צווייטע. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יודא בר מנשיא, דברי חכמים, מען גייט ארויף אויף דער ערשטע חלק פון די משנה וואס קישוט ומלפפון איז א מחלוקת, חכמים האבן געהאלטן נישט ווי רבי יודא אז זיי זענען יא פון דעם זעלבן מין, זאגט רב יודא בר מנשיא, דברי חכמים, אז זיי זענען יא פון דעם זעלבן מין, דו ווייסט פארוואס? ווייל דו זעסט דאך אז אמאל מאכט זיך אז אדם נוטל מעה אחת, אינטערסאנט, די ווארט מעה מיינט דא זרעים, יא, זאגט מען אזוי, אמאל א מענטש נעמט א זרע, איין זרע מפטמה של קישוט, פון אינעווייניג פון דעם קישוט, ונוטעה, והיא נעשית אבטיח. יא, אנדערע זאגן אז עס מיינט ממש אבטיח, אדער איינע פון די אנדערע מינים. אדם נוטל מעה אחת מפטמה של אבטיח ונוטעה, און אמאל קען זיין אז והיא נעשית מלפפון. איז עפעס א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז אמאל קען זיך מאכן פון אבטיח קען ווערן פון קישוט, און מלפפון קען ווערן פון אבטיח, איז אלעס זענען בעצם פון די זעלבע זאך, און בעצם. קומט אויס אז אז מ'קען עס רעכענען אזוי ווי אזוי ווי איין מין. מ'קען עס רעכענען פאר דעם איז דאס מותר זה בזה. יא, איז די חזון איש וויל לערנען, נישט חזון, אנדערע ווילן לערנען, אז באמת אבטיחים ומלפפונים, ביי מעשה בראשית איז עס געווען מינים בפני עצמם. אבער אויב לפעמים קען ווערן פון איינע די צווייטע, איז דעמאלטס אינן כלאיים זה בזה. זאגט די גמרא, און וואס האט רבי יהודה געהאלטן? רבי יהודה אומר עיקרו כלאיים, דאס הייסט אז ס'בעצם אזא סארט זאך ווייל ס'קומט פון כלאיים, אדם נוטל מעה אחת מפטמה של אבטיח ומעה אחת מפטמה של תפוח ונותן בתוך גומא אחת ונתאכלן ונעשין, דאס הייסט אז דעמאלטס איז עס געווארן א א כלאיים מיט דעם מלפפון איז בעצם א כלאיים פון אבטיח ותפוח, קומט אויס אז די מלפפון וואס ווערט נוצר איז בעצם נישט פון דער זאך אליין נאר פון צוזאמען מיט א תפוח, איז דאס נישט די זעלבע מין, איז אויב אזוי ס'הייסט אוודאי כלאיים זה בזה, די עצם זאך וואס דו מיינסט אז דו קענסט עס ארויס טרעפן פון דעם אליינס, ס'קומט נישט פון דעם אליינס, ס'קומט פון דעם וואס איז אויסגעמישט. ברענגט די גמרא א ראיה צו רבי יהודה, אז די מלפפון בעצם איז געקומען ווייל מ'האט עס אויסגעמישט מיט א אנדערע מין, פון אזוי איז געקומען א נייע זאך, לפום כן צווחין ליה בלישנא יוונא מלפפון, דו ווייסט פון וואו ס'קומט די ווארט מלפפון? אין יוונית איז דער ווארט מלפפון מיינט ווען מ'איז מחבר צוויי זאכן וואס האבן נישט אזוי ווי קיין שייכות, א מילה וואס איז קומט פון צוויי זאכן צוזאמען, איז די פני משה, מלפפון על לשון הליפוף והדיבוק שמתדבקת ונעשית פון צוויי זאכן צוזאמען. די גאנצע ווארט מלפפון מיינט כלאיים, איז א ראיה צו די שיטה פון ר' יהודה. עד כאן.